morning, bata! Good No, I morning. sleep early. Yes, you sleep early last night. You proud of me? Yes, I am happy because you sleep early last night. Nag-abot ako, na-sleep na ikaw. And Tita Lani, may pasalubong. Hay mo. Ato po. Tuman, gingkat ko dito kay bangin pagkuanan. Ano? Tata mo. Sige na. Kita dali. Hindi bitong titalan. Nandito Benji. Tita Lani. Nandito Benji. Tito Benji. Mm-mm. I'm happy. It's a big one. Oo, sige, kita dali. I don't know what is it. Kita dali, kita Mabot ako. Oo, naslip na akong bebe. Pag-abot ko, naslip na akong bebe po. And you're proud of me? Da, gina-open ba yan niya, da? Gina-open na niya, da. Help me, I don't know. Ngayon, yung tupak. Mana? Kadaan, hindi na. Sabi, saan mo pa kadaong ka ito? Bak may ada tiil. Nakamang. Lalabog talaga ng tupak. Pero very damo. Kaya mo pa itong kasi kakuan. Ang manok ang yung tupak. Kantuan. Pero tanong yung pera. Kaya malamang normal iton mag-uuran ada. Mauuran ada. Talaga na ito ba? Mga 30. Naihap. I'll open it. Sige Ay, na. tip Ito tayo na. Okay. Wow, what's that? This is a donut. Wow! Yummy. What will you see? Kita. Lagi. Thank you, Tita Lani. Wow! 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 Thank you, Tita Lani. Tita Lani. Thank you ka no. What yung video? Aw! Amo na po ito. What yung video? Tita Lani. Akan Tita Lani. Wow, yummy ano? Yummy ano? Yummy. Nasa ring pagod at tiyak kakulup ano da? Da, naanad tiyak kakulup. Nasing yakon kakulup. Mami, where are you going, Mami? Kanto ikaw kan Tita Lani? Takay na ikaupo diya. Tapos samaring ako nga, tell Tita Lani to give you to give me a pasalubong for your bata. Nasa ring to give you a pasalubong for your bata. Kay kuan ko no, dama pa to niya hinakan kakulup. Naku, hoy, makarawad. Nakarawad, mga ngaro kitan kuan. Nalabad. Wala, dilapan na. Kita. Yummy. Ano? Krispy Kreme ito, anak. Krispy Kreme. Tigang pa itong Manila. Mapayan donut. Wari ito baka ano. Wari na ako nga ni makagliwan. Yung liwang. Wari na ako makagliwan. Yan. Liwan. Oo, akaray ko na lako. Dayo. Wala na yan to. Niyan liwat. Ano? Di bata happy. Din bata happy. Sus, mawing yung nganan, bata. Ang batata. Sus.
Asus, asus, asus. Thank you so much. Mama.